My people, e don happen o. Yul Edochie don do another of his own, my people. Una no know wetin dey happen right now. Our beautiful royal Queen May, they had to call her where she dey celebrate im first son birthday. Una dey see am here. As im dey celebrate, they don go make dem go eatery, go eat, my people. Na so our Queen May come get phone call o, my people. Dem call am from house say Yul Edochie don dey drink to stupor. Hey God, which one wey our Queen May no go see for this man hand? Which one wey our Queen May no go see? Na Queen May send you make you enter polygamy? Na Queen May send you make you enter polygamy now? You no fit do wetin others dey do. As Yul Edochie, he don dey cry, dey shout, my people. Una no know wetin Yul Edochie come dey talk, dey shout o. We no come understand wetin dey happen with this man. When im dey brag say im be proud polygamist, anybody hold am? Anybody tell am anything? Today, make una see as this man don dey drink to stupor. He dey house just dey drink anyhow. As im come dey cry, dey shout. Una know say this thing wey happen between Yul Edochie and our beautiful royal Queen May is up to 6 months. When Queen May come finally know say Yul Edochie dey cheat am with this woman here. But before then, Yul dey pretend say him be the best dad on earth, as im dey do everything just to distract our Queen May attention, make she no know say Yul no be good papa. At least him dey cheat on him family, cheat on Queen May, and him dey share him love, him fatherly love between DK and another pikin dem wey get with our Queen May, my people. But today, as una dey see am, Kambi, im don clock plus one, and Yul Edochie was nowhere to be celebrated with his family as dem dey do every single year. Na so Yul don take beer, come dey squeeze himself out. He wan swim into alcohol. Na so dem don call Queen May as Yul Edochie don dey shout say Judy Austin don do am. Say see wetin wey Judy Austin don do. Say on a very good day, he dey with him family, but Judy Austin na the cause. Say see wetin wey Judy Austin don separate am with him family. He no fit dey when him son dey celebrate. He no fit follow dem go eatery. He no fit do anything with them. He supposed to be divided attention. Queen May go do her own, then he go do him own. He was not planned like that. When he think say things go better, he no know say Judy Austin go come scatter everything. Na who send am? He wan just comot hand where Judy Austin dey. Wetin wey he go do? Make Queen May come. And so neighbors wey dem hear am, no be me o, my people. Make una no come hold me o. Neighbors wey dem hear am come dey shout say, na which one be this? This man, which kind revelation be this? As Yul Edochie don dey shout, dey scream say he no fit again. Say he no dey fit all these things wey dey happen to am. Say see him son, his first son, 16th birthday, wey many parents dey cry when dem wan get teenager of that age. Now him son don reach that age. Him as a father, he no dey with him. He no fit celebrate am with him mother together, all of them, as dem dey do every single year. Na so him come dey drink, dey drink. People come rush, come call Queen May, because we all know say Yul Edochie, he still dey for the mansion, he still dey for Ajah. So they come dey beg Queen May say make him come see wetin wey him go do o. As Yul Edochie, they no fit console am, make him no over drink, make something no happen to am. My people, una don see Yul Edochie, regret na him become him portion now. Na person push am make him enter go find another woman. Now when he don see say many things he no go fit do with him family as before, although he dey try to bring him family back together, but there is no way, because the deed has been done, and wetin wey him do e too strong. As long as him don show the world say him get another pikin, even though right now we ma don know say DK no be Yul Edochie him pikin, but still at that, my people, wetin wey e don bring out to the world to know say na like this your life dey, e no go ever dey the same again. My people, una don see wetin wey Yul Edochie don use him hand cause. Now na Queen May wey dem don dey call say make him come see him husband. Hey wo, this one come tire also, my people. As Queen May suppose to rush where she from, oh my God, this woman, even when she wan celebrate him son birthday with friends and good people around, they don dey call am make she rush go house because Yul Edochie don He don dey drink to stupor. There is no way they can console him, my people. See man wey he talk say he be Odogwu, say he has everything under his control. Una dey see am when dey come every day, dey shout, dey scream, say he is a proud polygamist. Say everything dey under him control. Say he knows what to do, that he is this and he is that. Today, he don break down. He don make alcohol him best friend, my people. No be me talk am, make una see wetin dey happen between Yul Edochie now and Judy Austin. When you go carry devil woman put into your life, na this kind of thing go happen to you. Your family, legit family, wey dey really love you, dem dey with you, they are always there for you. You no take them as anything. Now you don dey crawl, dey cry, dey use alcohol, dey swim into am just to show pity. But you know wetin? Some things like this dey happen for make you know say life is not always as you want it. As Yul Edochie wants to eat his cake and still have it, he wan get Judy Austin there, but see like that, he wan celebrate with Queen May and him family and everybody. My people, it cannot done and it can never be done. Things like that can never, never be done. Una don see wetin wey Yul Edochie don cause for all in entire life. Na like this im go continue to be, because as we can see things, im kids dem ma, they don grow up, they don know something. They don know say their papa no dey do well, even though he is trying to wash everything. Make people feel say he is trying as a father. He is not doing it. He is not getting it. He is not the Yul Edochie, the father wey dem bin know before. No be him again. See as dem dey celebrate, he no dey. My people, na which one? How we come carry call this one? A father wey him ma dey house o, him dey house, but he no fit go with him son, with him wife, Queen May, with other kids dem, make dem just go celebrate birthday. He no fit because of the decision wey he take. Now he don dey tell on him. My people, this is something make we learn from, because we dey think say this thing very far from us, but no. At times, people make decision wey e go live with us, with that person, to the rest or for the rest of that person's life. Na so Yul Edochie, this mistake wey he do to bring Judy Austin into his life, accept DK. Now DK no be him own. Another wahala again, and much more. Na him don dey tell on him today. Him don dey cry, dey call Judy Austin, dey blame am say na she be the blame, na she to be blamed, na she be the cause of all this thing. On a very good day, him and him family dem dey house, dem dey celebrate anywhere. But Judy Austin, na she tell you make you no zip up, na she tell you make you no zip up. Now you are nowhere to be found, and even you don't have that respect, reputation you have always had. My people, this is so sad to see an Odogwu, a well responsible and respected actor before. He don trash, he don fall into the mud. He not get any value again, my people. This is so sad. Oh my God, my queens and kings, our Queen May, I'm happy say him dey always make him son, him children, make dem dey happy, no matter the circumstances, no matter the way, anything. She go try to make out style way so that the kids no go feel say Yul Edochie is not fulfilling as a father. My queens and kings, I'll be drawing it here. Una don see am finish as Yul Edochie dey drink himself into alcohol. I will be drawing my curtains here. If you're asking who is speaking, this is Jesse Queen TV. I love you all to the moon and back. Bye bye. Catch you in my next one. Ciao.